Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na alhamdulillah, panalamatan tano man so Allah sabap sa kapkisampay o manga omor tano sii ko lagid aya a masa, lagid aya a kagagawii, oway, taro sa mapipiya a ginawa tano. Na aya mala na bigan tano o Allah sa tawfik, kapaparo, pphakasnggi tano sa oras, pantag bo sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Giyoto ba manga pagari ami, o pagitonga tano i manga taw a da sampayin o Allah sii sa giyangkaya masa odi na kagagawii, giyoto na madakl a manga taw. Na apiya pn adn a minisampay, odi na minisampay so manga taw sii ko lagid aya a masa, na di pn mapipiya a ginawa niyan. Oway, giyoto a kabasa tano a, opama ka pmisita tano so manga ospital, na mapapno a manga taw a aya maana niyan na makatatalagodam. Ka ino pn matatago so ospital ka adn a gdam niyan. Miyakabagr na di dn aki, aya maana, pakadn o pamilya niyan. Kati ba ka bayad, oway, miyakabagr so aya maana niyan na pamilya ngka. Oto. Na apiya pn mapipiya a ginawa ta, mapipiya a ginawa o manga taw, ogaid na salakaw a kabibisiyan kiran, nago salakaw a kasasngiyan iran sa oras, a kna ba giyangkaya maana niyan na agama tano a agama Islam. Oway. Giyoto i sabap i adn a pd a hadith, posin o manga ulama tano, oway, pd a pkhasaboton igira miyakasambayang so manga taw, na pkhatlo siran bad, odi na pkhatlo siran bagi. Igira miyakasambayang siran sa wakto a Isha. Paganay ron a manga taw, na giyangkoto a manga taw, sii ko oriyan o kiyapakasambayang iyan, oway, sa Isha, na da pananggila, oway. Na aya maana niyan na di makanggalbk sa dosa, odi na aya kiyaosaran iyan ko oras iyan, o da man katoroga, giyangkoto aya maana niyan na minggalbk sa dosa. Oto. Da on a pkhakowa a basa a tiya ito siya, ito na barasambayang na koto pn a di pn imbaradosa. Na giyoto. Madakl a pkhasabapan sa di kapakambaradosa o taw, sii ko oriyan o aya maana niyan na kapakasambayang iyan sa Isha. Oway, kna ba sii bo makadadawndaw, ka apiya pn igira giyangkoto a kagagawii. Giyoto i isa, bagian, oway, maproropa o manga taw a miyakasambayang sa Isha. Ikadowa bagian, sa bagian, tig o manga ulama tano na manga taw a oriyan o kiyapakasambayang iyan na da madosa. Nago da magomakowa sa balas. Siwa iyan na oriyan o kiyapakasambayang sa Isha, na rominilaks, na miyakatorog. Oway. Na giyoto i manga taw a da makakowa sa balas, ka da ba niyan pinggalbk a balas a khakowa niyan, nago da mambo nggalbk sa, aya maana galbk a khadosa on opama. Na aya kon a ikatlo bagi a manga taw, oriyan o kiyapakasambayang iran sa Isha, oway, na manga taw, inosar iran giyangkoto a oras iran, o da kiran pn kapakatorog, di iran pn kapakatorog, sii ko aya maana niyan agama tano a agama Islam. So, pd on a giyangkaya maana niyan na di tano di nggolawlaan. Lagid sabap sa makapasad tano aya na insha Allah na khapakay a aya maana niyan na aya tano mambo kaprelax, aya tano kapakatorog. Lagid pinakamapiya, tig o manga ulama, a manga taw a oriyan o kiyapakasambayang iran sa Isha, na aya kiyaosaran iran ko oras iran, na giyangkoto aya maana niyan na amal, nago simba, giyoto i miyakowa iran a giyangkoto aya maana niyan na balas, a ititilagad o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i sabap i di tano di pangnin ko Allah a matatap nago malalayon so kagagawii tano, sii ko oriyan o kapakasambayang tano sa Isha, aya maana niyan a aya dn a pkhakowa tano na giyangkoto a balas a poon ko Allah a nggolalan ko pagosar tano sa oras, pantag bo sii sa giyangkaya agama tano a agama Islam. Giyoto ba manga pagari ami, sii tano bo aya lagid o ba na di mangarapang ko Allah, di mamangni ko Allah, maginoino ko Allah, kagiya skaniyan bo i tito a Kadnan a mbabayabayaan ago papaapar sii ko langowan taman. Sabap san, na giyoto ba di tano ba di pangnin ko Allah, matatap a giyangkoto a kapakiklas. Aya bo sabap, kapmbgay tano sa oras, na masowat tano so Allahu subhanahu wa ta'ala. Misabap san, na odan tano a giyangkaya pinaka, oway, idowa na hadap tano, Madrasah Sakawang, kapphaganada sii sa giyangkaya maana niyan a Qur'an. Kapphaganada on a matiya sii ko opama na kakokorik iyan, kapphaganada on ko aya maana niyan na ba bo makokoman iyan, kapphaganada on ko aya maana niyan na manga sabaad ko maana niyan. Oway, giyoto i sabap, aya maana niyan na tatapan tano ron so ginawa tano, insha Allah. An tano maparoli giyangkoto a mala a balas na oway mala i kasoat o Allah. Sabap san manga pagari mi sii ko agama, na sii tano aya matataman sa giyangkaya 213. Sabap ko giyangkaya 113 na matas a ayat, oway, matas a ayat, na giyoto i sabap i sasatiman. Oway. Lagid o andang, oway, di tano ron di sosokli. Sa giyoto ba, aya maana niyan na panabnabnaran tano a di pkhasangiyan, di pkhasaogan a giyangkoto a niyat tano, sa aya bo niyat tano na so Allah, masoat tano so Allah subhanahu wa ta'ala. Oway. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Bismillah. Ina pakaona tano matiya sii ko Yusuf. Oway, Yusuf, balasan o Allah. Halo, assalamualaikum. Bismillah. Kita sa kwan. 213. Oh, 213. Oway. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله فبعث الله، فبعث الله. كان الناس أمة واحدة فبعث الله. Kona so ba. فبعث الله، فبعث الله. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب. Kagiya wa anzala na pakaganang on a ka da ba si mad. Wa anzala ma'ahumul kitab. Dn a manga mad san, wa anzala ma'ahumul kitab. ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم البينة. Pakatiyo sa giyoto, oway. Giyoto, من بعد ما جاءتهم البينات. إلا الذين أوتوا. إلا الذي. Kenapa إلا الذي؟ إلا الذي. إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم البينة، ما جاءتهم البينات بغيا bainahum kama hadallah. Fahadallah, fahadallah. Fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi minal haqqi bi'idhnih. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kepini ako mas Yusuf a giyangkoto a kowan a ingaran o Allah, wallah, adn a matharo giyangkoto a law na ingaran o Allah na adn a madin, wallahu yahdi. Kna ba wallahu yahdi. Wallahu yahdi. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Hasbuk, balasan o Allah. Oway, balasan o Allah sa madakl a, oway, mapiya. Sibot a masa giyoto, 1-3. Oway, agi matasan a ayat. Na, next, pakatalong tano si kowan, si Insan Musa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلفوا فيه وما اختلف. وما اختلف فيه. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات، ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء. Nambat garo, yahdi man yasha. Yahdi man yasha ila siratim mustaqim. Oway, hasbuk, balasan o Allah sa madakl a, oway, mapiya. Next, pakatalon tano si kowan, si Insan Amir. Alam ya, o gira pnmorang. Insan Amir. Insan, si Amin o basa kami? Ska Insan, Amir, Amir. Amin o Amir? Amir. Okay, okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة. O, ummata. Okay. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم bainan nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'athumul bayyinatu baghyan bainahum fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi minal haqqi bi'idhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Isa na kapani ko na komasoy poroman na sa gioto wa anzala ma'ahumul kitab. Wa anzala ma'ahumul kitab. Ati. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu. Rega nga so kaw. Fima ikhtalafu, fima ikhtalafu. Fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'athumul bayyinatu baghyan. Bayyinatu, ana matsiko, ana matsiko na. Bayyinatu baghyan bainahum. Bayyinatu baghyan bainahum. Baghyan bainahum. Okay. Baghyan bainahum. Okay. Baghyan bainahum fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu. Lima, pakarega nga so khafif iyan. Lima ikhtalafu, lima ikhtalafu. Lima ikhtalafu fihi minal haqqi bi'idhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Igira tergta sa giya man yasha, man yasha. Na di tano pagpon sa gioto a o, ka siya tabo. Ila. Yasha. Okay, okay. Giya hamzah na pd iyan a giya yasha. Yasha ila siratin mustaqim. Yasha ila, yasha ila siratin mustaqim. Giyoto, igira win na mas mapiya na giyoto, terus kon giyoto, man yasha'u ila, u ila. Yasha'u ila siratin mustaqim. Man yasha'u ila siratin mustaqim. Oh, so, asbok, jazakallahu khairan. Balasan o Allah sa mata. Fatiha ka. Next, pakataw ni sa namin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين، فبعث الله نبيين فبعث الله، مبشرين. فبعث الله، فبعث الله. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين ليحكم. ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما Makamad ka sa giyangkoto a kowan. أوتوه، أوتوه، أوتوه. إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينة. Bayinat. Basta tirga sana, bayinat. ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق، فيه من الحق بإذن الله. بإذنه والله. فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. O, hasbuka, balasan o Allah sa madakl a mapiya sii ko kiyabatiya ka. Si Muhammad Nur, bismillah, Muhammad Nur, na ska pman i kowan. Oway, batiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق. Paganay, ma'ahumul, ka da ba mad ko a. Ma'ahumul kitaba bil haqq. معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Bo kna dn a giyangkoto a kowan, hamzatu, oway, waslin. Giyangkoto a fima ikhtalafu. فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينة بغيا بينهم فهدى. بغيا، بغيا بينهم. بغيا بينهم فهدى Fahadallahu. Pagana ro, fahadallah, fahadallah, fahadallahu. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi minal haqq bi'idhnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Okay, hasbuk, balasan o Allah. Sa madakl a mapiya sii ko kiyabatiya ka. Alhamdulillah, sa manoto manga pagari, sabap ko langon tano miyakabatiya, oway, na sii tano mangko, o ba di na laid ko na miyangain ka tano ron, o da tano ron katarotopi, o di na lipatan antaa ka da tano ron, oway, masowa. Satiman a ayat, medyo matas, paganay ron na sii sa giyangkaya ko ano, oway. Faba'athallah, oway, faba'athallahu an-nabi. Giyangkaya an-nabi siya na paganay ron na kilitan o manga totondog a ya, bali sa maana na opama ka ba na ipropa na tlo timan a ya. Oway, paganay na giyangkoto a ya, adn a tasdid iyan, na dowa timan sa manoto. Tapos adn a mad iyan. Ito i tasdid ka paganay, an-nabiyyi, an-nabiyyi, adn a mad sa giyangkoto a kagiya ron a yi, kagiya giyangkoto a aya maana niyan na tomatalon o na mad ya. Oway. Ito ba kabasa tano giyangkaya lagid iyan alif, oway, aya matatago sa giyangkanan a kaporoan iyan na lagid iyan ropaan iyan, gimbtoon sa aya maana niyan na hamzat waslin, wasli, na ibong tano dn aya sabap ko makatatalon o na batang na patay. Langolangon dn aya maana niyan na kowan, koma tano sa Qur'an, a lagid aya, oway, alif, a giyanan i matatago sa poro iyan, na aya makatatalon on na batang a patay, na apiya antonaa dn, na ibong tano a giyangkoto a alif. Giyangkanan a hamzatu al-wasli. Ibong anan. Madakl siran saya, isa, dowa, tlo. Manga pd iran anan. Ibong oto. Fimakhtalafu, wa makhtalafa, limakhtalafu. Giyangkoto a kha, na giyangkoto a kapakariyaga tano fi giyangkoto a kha. Kabals tano sii makapopoon sa giyangkaya bakrng tano. Wa makh, wa makh, kalbod a kapkabals sa giyangkaya kha, na igira giyangkoto a adn a pkrada. Ibarat na giyangkoto a ba bo kiyasowagan na di na krad iyan na ron oto malbod a kapkabals sa, wa makhtalafa. Oway. Giyoto bo i miyangainngka tano ron, oway. Giyoto ba dn so manga pd na igira on na pkalipatan tano, giyangkoto a igira on na so mad, oway. Pman a ron na pkalibatan, oway, na igira piyakikasiyor kitano na pkarikol tano bo pman. Oway. Sa manoto na mapiya na kiyapakabatiya tano, maito bo giyangkoto a tig tano a kowan. Kapkalipat tano ron, igira giyangkoto a di tano di nggagaan, di tano ndka. Na giyoto i pkhasabapan igira kowan sa giyangkoto a kapphakagaan iyan, kagiya di tano ndka opama. Na siyempre, toloy-toloy. Na di ta pphaka-timing opama. Giyoto ba kabasa akn, apiya dn malombat, na sa ra giyangkoto a opama na di katongan aya kargnan opama. Mana giyangkoto a prampay pipiya giyangkoto a pasta. Ibarat na giyangkoto a, "Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq." Na minirampay pipiya so napas ka. Na mad ka kano ka bo igira, "Liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu fi." Aya bnar na anda ka bidabidaan tano, adn a matas i kaplagam ka sura, adn man a mababa. Igira magda ta matas ta i kowan, ka lagid o kowan, na kaya ta piya-pira ka kowan, lagid a ibarat na manga kontesta na manga mababatiya, miyailay siran sa giyangkoto a pkatas iyan opama na lagid o siran o kargnan. Sakataw i magdam sa giyangkoto a, igira giyangkoto ba kargnan taw na sabo sa kagataw na ron taw pd kapipiya, pkatimingan, na piya di tano pphakatas. Oway. O giyoto di kaptimingin taw opama. Sabap sa manga pagari ami, na ba na pakasi tano sa giyangkaya biyatiya tano na aya tano man na dodan. Oway, man o da ba tano ron pakasi, na ipteros tano dn, ba na main kayo sa maana niyan na minintin tano a giyangkanan a kaptabi tano ron sa manga law na tig o Arab. Oway, giyangkoto a tig tano manga kolay. Ito a inibgay tano a ngaran o mani kolay, para lagid o kowan a makaklaro tano, katotokawan tano, mailay tano so kolay na, i kowan iyan sii ko opama na tajwid. Oway. Giyangkaya blue, na sii tano anan na lagid o na inikolay sii ko aya maana niyan na huruful idgham. Giyanan so manga batang a ipegoman opama. Di mbaloy a tasdid a giyangkoto aya maana niyan na batang a idgham, kagiya sabap sa somiyolod so nun a sakina odi na giyangkoto a tanwin. Oway, so man so aya maana niyan na violet, na sii tano anan na inikolay sii ko opama na ikhfa, giyangkoto a pepakasigeng opama. Ikhfa, pepakasigeng on bed na di tano mbalas pipiya so nun, oway, na di tano man ipagoman, kagiya ikhfa. Aya maana giyangkoto a ikhfa, na igira pagilayn sa giyangkoto a literal a maana niyan, na giyangkoto a kapegma on opama. Aya maana oto pegma na giyangkoto a nun, pegma na giyangkoto a, aya maana niyan na kipagidgham on, na giyoto bed pekasigeng ka on bed. Oway, giyangkoto a kabalsa on. Kataya siran, oway. Giyangkaya man a mariga na aya inikolay tano san, giyanan a mariga na sii anan sii ko iqlab. Sii anan ko iqlab, oway. Giyangkoto a ba. Giyangkaya man a green, sii anan ko idhar. Ko tano tiyago sa giyoto a idhar. Igira na mailay tano a green lagid iyan na idhar anan. Oto so batang a idhar, para makaklarwa. So kabasa tano a, amay ka mi-memorize tano giyangkanan a manga batang a lagid o na kiyambagi-bagian, 6 sii ko opama na idhar, 6 sii ko opama na idgham, 15 sii ko opama na ikhfa, satiman sii ko aya maana niyan na batang a iqlab, na mapiya na di tano di kapakasenggaya, samanoto igira giyangkoto a maona niyan a batang na nun a patay, nago nun a patay, nago giyangkoto a tanwin. Oway. Samanaya na aya koma tano siya, na pira timan a idgham, isa, oway, dowa, telo, pat so idgham. Oway, giyangkoto a pman ipegoman tano ron. Na ba tano mbalsa so nun, na i tano mbalsa na giyangkoto a manga batang a idgham na mbaloy na tasdid. So ikhfa, na pira so ikhfa, isa, dowa, telo, oway, samanaya telo mambo ikhfa san. Oway, telo ikhfa san. Giyangkoto a wahidatan faba'atha lahu, giyangkaya wa mundhirin, ago giyangkaya wa anzala. Oto, na ba tano mbalsa so nun. So aya maana niyan na iqlab, na sasatiman, giyangkaya baghyan baynahum, baghyan baynahum. Oway. Di mambo mbalsa so nun, kan mambo ko anan, lagid o na isigeng tano ron, baghyan baynahum. Lagid o kapkailay tano na pakapenepet so aya maana niyan na modol, na pelambat tano sa miyakaito-ito, opama. Anda pn a pegosay, opama na, ko koma piyakandeket opama. Na isa on oto a kabosi na giyoto a asar na makasengaw ron a miyakaito-ito. Ito i sabap i baghyan, baghyan baynahum, ko satiman. Giyangkaya mustaqim siya, na giya so aya maana niyan na tig tano a kowan, idhar mustaqimin am. Oto, isa tano oto piyakataros, giyoto i katarosan iyan. So batang a idhar, na pekariyagen pipiya so nun, mustaqimin, mustaqimin am. Sabap san manga pagari ami, na oway, bnar na so ka-preview tano ron, ka miyatid na lagid o na di tano di makakasokasi opama. Giya bo a pepakalotoa tano ron. Ko opama na kabagi tano ron sa osiyang, giya kepakay igira ko na makaisir kita opama, na kepakay giyoto misbag tano. Giya kiyabaloy niyan na ikhfa, giya kiyabaloy niyan na idhar, giya kiyabaloy niyan na, oway, idgham. Sabap san manga pagari ami, na mdod tano pn sii ko aya maana niyan na kabagay sa maana makambat. Alhamdulillah, o ketanodi tano na aya oto a last a di kaan tano ko kaposan o ayat 212, oway na giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala, priskiyan o Allah, oway so taw a kabaya iyan sa bi ghairi hisab. Aya maana oto, na amay ka ska na mapd ka ko manga taw a mbgan o Allah sa rizki a bi ghairi hisab, giyangkoto a di kasarapan dapat, di nga opama na tatago sa ginawa ba giyoto i kakowa nga. Oway. Na giyanan i aya maana niyan na isa ka pphakailay o Allah ko kipapar niyan ago giyangkoto a kakakontrolan iyan ko langowan taman. Oto. Opama na amay ka mapd ka ko manga taw a lagid anan na bgan o Allah sa di niyan kasarapan dapat, na pd ka dn ko opama na inikalimo o Allah. Ka aya bo pipramisan o Allah sa mbgan iyan sa bi ghairi hisab, na so manga taw a aya maana niyan na mala kiyapokosan iyan a minibgan iyan a oras sii ko agama. Kna ba aya mbgi o Allahu Ta'ala sa bi ghairi hisab, giyangkoto a rizki a di kasarapan dapat, na sa mapasay ka pag-overtime. Na ba giyoto i sarat iyan. Ka aya kon a sarat anan, tig o manga ulama, ka mbgi rka o Allah sa aya maana niyan na rizki di ka kasarapan dapat, so kapakandakl o oras, kibgay nga para ko agama. Opama na giyangkoto a Ibarat iyan na so kapakandakl ko kabatiya sa Qur'an, kapakandakl ko manga sunnah, kapakandakl ko kapamowasa, oway, manga pd anan sa aya maana niyan na manga simba igira piyakadakl on oto so amal iyan on, na giyoto i kabgay o Allahu Ta'ala sa laid ko na ziyada, odi na giyoto a tig tano a bonus. Na giyoto ba aya talo, makatatalo na giyangkai a ayat a 213. Dakl ini a panonombang na giyangkai a ayat, oway, giyangkai a kagiya matas a ayat, oway. Giyoto ba sa giya paganay a lagid ko na isa ka liniyan iyan na tig o Allahu Ta'ala, "Kana an-nasu ummatan wahida." Pamana aya btad o manga manosiya, tig o Allahu Ta'ala, pamana btad iran dn a, lagid o na adat iran opama. Na ummatan wahida, pamana giyangkoto a maisisa siran na ummah. Sa aya kaisisaan kiran, na giyangkoto a kapaparatiyaya iran ko Allah a so Allah na isaisa. Kaisisa iran sii sa giyangkoto a aya maana niyan na aya bo simbaan na so Allah. Giyanan i btad o manosiya. Pakarayag tano piyapiya na langon o di imbawata na inimbawata skaniyan na fitrah. Na mitotoro iyan na giyangkoto a aya kaknal niyan na tohan iyan na so Allah, aya bo simbaan na so Allah, na giyoto i sabap i aya maana niyan na kababaloy niyan na fitrah. Na lagid i maw, giyanan i waraan o manosiya a btad iyan a maisisa siran sa aya bo paratiyayaan na so Allah, na aya bo simbaan na so Allah. Kaoto. Aya bnar na giyangkoto a kapphakala o taw, na giyoto ba pamana di makapanoasowa na taman sa pogosar niyan so pamikiran iyan, otak iyan, sa aya kataya niyan on na giyoto di makaontol, lagid ako na giyoto i kapkhada iyan sii ko aya maana niyan na ontol, odi na giyangkoto aya maana niyan na lalan a tito. Na misabap roo, na giyoto i faba'athallahu an-nabiyyina mubashshirina mundhirin. Oto. Pamana giyangkoto a btad o manosiya, aya kiyapakaliga kiran na aya bo simbaan na so bo so Allah, a giyoto i dapat a ron siran maisisa, ka giyoto i tito a bnar opama, na giya so sabaad na di mbangkiring, so sabaad na pgawa ko tito a lalan a ontol, maana so agama, na giyoto i sabap ko gagaw o Allahu Ta'ala, na giyoto i faba'athallahu an-nabiyyina mubashshirin wa mundhirin. Na giyoto i sogo so Allah, sogoon siran o Allahu Ta'ala, oway, sa aya maana niyan na manga lagid o na manga kowan, propeta. Oway. Sogoon kiran o Allahu Ta'ala so manga nabi. Na aya dn a hadap o Allahu Ta'ala sa giyangkanan a kapsogoa niyan sii ko aya maana niyan na manga nabi, na mubashshirin wa mundhirin. Oto, lagid o na giyangkoto a primain so aya maana niyan na manga taw, aya kiyaadna kiran na simbaan iran so Allah isaisa. Na giya miyawa siran sa giyoto a kasimba ko Allah, na somigo so Allah sa aya maana niyan na nabi, ka an mapakainngka siran. Giyoto i mubashshirin. Pnotol o manga nabi sii ko aya maana niyan na manga taw a siyogoan kiran so sorga, kapiya niyan. O nggalbk kano sa aya maana niyan na simba, o tatapan iyo so simba niyo ko Allah, na aya maana niyan na aya resulta na imbgay rkano o Allah so sorga, pasolan iyo so sorga, so sorga aya maana niyan na da a ba on pamana lagid o na mapkno. Mubashshirin, pnotol iran a giyangkoto a kapiya o sorga. Aya maana niyan na ititalaga sa giyangkoto a manga taw a pangonotan ko Allah. Wa mundhirin, nago aya maana niyan na aya antap iran na ikadowa na pmakaikhtiyar iran so manga taw. Aya maana niyan na aya manga taw kano na amay ka di kano mangongonotan ko Allah, di niyo lagid o na simbaan so Allah, na kaoto mambo so naraka jahannam. Mundhirin, ipngangalk iran, ipgwarning iran. O di kano mambo mangongonotan, na pakasold kano ko naraka jahannam. Oto. Na giyanan sa kapsogo ko manga nabi, kapsogo ko manga, oway, manga rasul, na gagaw nago limonan o Allah ko manga taw ka an siran aya maana niyan na mapakatiyolin, an siran mapakatanor. Na kna ba bo kon giya bo a kapsogo ko manga nabi, ka da ron pn taman a Allah na wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Na pakaawidn siran pn o Allah. Oway, iraraks kiran pn o Allah giyangkoto aya maana niyan na kiptoron iyan sii kiran sa giyangkoto a kitab a bnar. Ibarat na so miyangaona aya maana niyan na manga nabi, lagid o Musa alayhis salam, na kna ba giya bo a kiyasogo ko Musa a ron miyataman ka, initondog pn sa aya maana niyan na initoron on a giyangkoto aya maana niyan a At-Tawrah. Oway. So aya maana niyan na Daud, na initondog on mambo, initoron on so Zabur. Oway. Kna ba bo kiyasogo sii ko aya maana niyan na lagid o aya maana Ibrahim alayhis salam ka so suhuf. Kalatas, opama karatas. Lagid oto na suhuf mambo oto a kowan. Adn mambo matatago na makatibayan. Na so Isa, tig tano, so Isa alayhis salatu wassalam. Aya mambo a kiyasogo o Allahu Ta'ala na lagid na giyanan a miyaaloy tano. Na da ron pn taman a Allah na piyakimbabid on o Allahu Ta'ala giyangkoto aya maana niyan na tinatawag tano a Injil opama. Oway, Ebanghelyo. Na giyangkanan a manga sogo odi na manga nabi, na kna ba siran bo ka inibgay kiran o Allahu Ta'ala so aya maana niyan na manga kitab. haq, opama na titho na kowan. Na aya mala na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so Qur'an. Oto, kena ba giya bo kiyasogo ko Rasulullah, ka inibabidon so Qur'an ka giyoto i aya maana niyan na kapkhailaya sa titho na maligagaw so Allah subhanahu wa ta'ala ka da niyan pn sanay so manga nabi na piyakitoronan siran sa manga kitab a khadgn iran. Na aya hadap ron na liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu. Oto. Aya na antap sa giyangkanan a manga kitab a initoron o Allahu Ta'ala sii ko aya maana niyan na manga nabi a tironan on, na adn mikokom ko pagpagletan o manga manosiya ko di iran pagayonayonan. Liyahkuma bainan nasi fima ikhtalafu. Giyangkoto a di iran di kasoransorangan, giyangkoto a di iran di kasopasopakan, na giyoto i hadap a giyanan a kitab. Na aya mala sii rktano na so Qur'an. Aya mala kinitoron ko Qur'an na giyanan i mala pd a antap san. A giyangkoto a giyanan i mbali na kokoman, ipkokom ko aya maana niyan a kowan. Kagiya da a ba kitab a tarimaan o Allah ago korek a aya maana niyan a kitab makalilo sii ko Qur'an. Oway. Ago so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyanan i biyaloy a liyahkuma, giyanan i mbali na ikokom ko opama na manga taw. Giyoto i sabap i pamakasalakaw a pikikokom tano ko di tano kapagayonayonan na giyoto kon i aya maana niyan a kakasala tano. Kagiya salakaw opama na giyami tano. Ba di giyanan na aya antap na so manga kitab na sktano so Qur'an. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'athumul bayyinat. Nago da ba iran opama na pisoransorangan. Oway, da ko ba iran pisoransorangan inonta. Opama na giyangkoto a kiyasoransorangan, ibarat na lagid o manga Hudyo, odi na giyangkoto a manga Nasrani, opama na da iran, lagid o kowan na da siran on pagayonayon, da iran paratiyaya, na inonta na illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'athumul bayyinat. Inonta bo so siran oto aya maana niyan na bigan sa kitab. Oway. Bigan sa kitab a tig o Allahu Ta'ala. A giyangkoto a kitab na sadn sa aya maana niyan na lagid o kowan na so Musa na so Torah. So Isa na so aya maana niyan na tig tano a kowan, Injil opama. Na giyangkoto aya maana inibgay kiran, oway, ko oriyan o kiyapakatalingoma kiran o aya maana niyan na manga karina, opama na manga patonay sa pure a giyangkoto aya maana niyan na awidan o manga nabi. Na aya oriyan iyan na da iran bo paratiyaya. Na giyoto i kiyaadn a giyangkoto a tig tano a baghyan baynahum. Opama na so manga Hudyo, so manga Kristiyan opama, na sabap sii sa giyangkoto a da iran paratiyaya giyangkoto a initoron a kitab, oway, na lagid o kowan na siyorang iran giyangkoto opama na inibgay kiran o Kadnan iran, na giyoto i kiyaadn kiran a giyangkoto a dengki, oway, odi na giyangkoto a riit, kasig, sa giyangkoto a pagltltan opama. Kagiya di iran paratiyayaan a giyangkoto a haq a poon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya bo aya maana niyan na titho opama na miyaratiyaya on odi na phaparatiyaya on na so bo so aya maana niyan na bigan o Allah sa toroan. Giyoto so manga taw a miyamaratiyaya ko Allah. Giyoto i tig o Allahu Ta'ala, "Fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi minal haqqi bi'idhnih." Na tiyoro o Allahu Ta'ala, bigan o Allahu Ta'ala sa toroan, bigan o Allahu Ta'ala sa aya maana niyan na lalan a ontol so siran oto a miyamaratiyaya, oway, sa giyangkoto aya maana niyan na o adn a di kasoransorangan, oway, na giyoto na piyaratiyaya akn oto a, aya maana niyan na giyangkoto a di pagayonayonan na kaya mitotoro iyan na gii katharo o Allahu Ta'ala na bnar ini. Na adn a manga taw di on di lagid o kowan na makayo ka ba siran ba ikhtalafu, misoransorang siran, na ska na di piyaratiyaya akn a giyangkoto a titho a pakantapan on, da ka paki, lagid o kowan na da ka sorang, oway. Na giyoto i sabap, aya maana niyan na kiyabgi rka o Allahu Ta'ala sa toroan. Kagiya giyoto na fihi minal haqqi bi'idhnih. A giyangkoto aya maana di iran di soransorangan a kitab na giyoto na poon ko Allah subhanahu wa ta'ala. A dapat na kna ba siran di soransorang, dapat na magayonayon siran on. Minal haqqi bi'idhnih, a poon anan ko Allah a bnar a idin o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanoto na giyoto i kiyaadn a giyangkoto a manga kitab, kagiya idin oto o Allah subhanahu wa ta'ala na bnar oto a poon ko Allah. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Giyoto i dalil sa mataan a skaniyan a Allah na aya mbabayabaya. Skaniyan i pthoro ko manga taw a kabaya iyan, ila siratin mustaqim, sii ko lalan, aya maana niyan na makatitiyolin, lalan a maondol, lalan a aya maana niyan na straight. Sabap san manga pagari ami sii ko agama, na giyoto i miyagontong so manga taw a pmbgan o Allahu Ta'ala sa toroan, a toroan a aya maana niyan na bnar, poon sii rkaniyan. Kagiya o kna ba poon ko Allah, poon ko Kadnan, na tomataan a kna ba oto bnar ka aya maana niyan na pimbalan a kaadn, pimbalan o aya maana oripn o Allah. Na aya bo titho bnar, na so bo so poon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap san manga pagari ami, adn a lamba oras tano, oway na, aya dn a kowan, na pamakin'g tano so pamabgan tano sa comment, sa gimipos. Oway. Na, bismillah, aya dn a pamakin'g tano, sii kowan. Si insan Amir, bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pano oto, insan? Basa ka pano oto? Oway, po, abgin sa comment. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ka mapakagawii na minigololan tano so isa ko manga programa tano a kasabapan sa kapkhaomani ko manga pipiya a galebek tano sii sa pangilalayan o Allah. Benda giyoto a kiyapmanay ron i Ustadz sa giyoto a biyatiya tano imanto a kagawii a aya 213 sa giyangkaya Suratul Baqarah na benda marayag. Ogaid na for the sake bo ko opama na kapangonotan sii ko rules sangkaya taw di kapangadi na aya isa a kiyomowa kano na giyoto a kiyaaloya on o Allah sa giyoto a kiyaaloya on sa giyangkaya, kiyaaloya on o Allah sa giyangkaya biyatiya tano imanto sa giyoto a kowan, ano ini, kitab, angkoto a sii ko pakaasal odi na by default na tig iran na so manga manosiya na maisaisa siran sii ko agama. Oriyan iyan na siyogoon siran o Allah sa manga nabi, opama na deliver sa manga pipiya a balita odi na totolan ago manga warning. Taka manga, taka ano ini, so Mranaw niyan, pemakaikhtiyar, tig iran man oto. So giya mubashirin ago mundirin. Na isa miyanotis akn na giyoto a giya na kapakatotondog iyan na dapat na, ano ini, sii ko kakakonta na di tano di kapaginaw na dapat na balance, na balance so sa giya na kapamakineg tano sii ko manga pipiya a bali, manga totolan, ago sii ko odi na manga warning mambo. Aya khapakay para giyoto, khapakay ito, giyoto isa a kasabapan na para na kilapiyat tano ko di tano di kapagagama. Sabap ko opama ka aya bo pokosan tano na so manga totolan a manga pipiya na khapakay a malo kowan. Marato kowan na pokosan tano na giyoto a manga totolan ko oriyan o ibarat na di tano kaparatiyaya. Khapakay a malo ana, ano ini, malo korang so di tano di kowan. Ibarat na khapakay a korang so kalk tano. Opama sii tano pman na 90%, a kanain ta na 100%, na aya bo di tano di pamakineg na giyoto a manga kasiksaan. Opama ka di tano kowan, na khapakay pman a ibarat o kowan, na so pman so kadodoniyai tano na tonganay pman a kowan. Ibarat o kowan na kna ba tanto a kowan. Giyoto i sabap a aya na mapiya na giyoto a tig iran a kowan ron ini, kababalansiyan. Sabap ko isa pn a waraan a kiyaadna ko o Adam sii ko Allah na giyoto a pn a giyoto a isa a miyakarakteristik o manosiya a taka so Adam. Na giyoto a sipat a pn a balance, pn a giyoto a kapasang o manosiya, kababalansiyan iyan ko langowan taman. Ikadowa point, na giyoto a sa giyangkaya biyatiya tano, na giyoto a kowan, liyo pn sa giyoto a manga nabi na inikowan kiran man o Allah giyoto a kitab. Na giyoto a miyakarayray sa giya kiyaaloy on saya, kaaloy on saya. Ino oto ka para opama na wan na di ka pndolo, di ka, wan na di ka kapsosorotan odi na di ka, opama ka kowan na kna ba clear a tig iran sa English, odi na kna ba maliwanag sii ko ndolondoloan o oman isa. Na para magkaroon ng katahimikan a tig iran sa Tagalog na so Qur'an, opama na odi na sii ko manga kitab a inipakawit o Allah sii ko manga sogo iyan, na roo giyoto i pakapasad kiran. So bada ito bondo sa di kiyombongan on sa Motiyaman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan o Allah sa madakel a mapiya giyangkoto a pagari tano sa giyangkoto a makambet a inimbong iyan a titho na marayag nago masagogod. Giyoto ba bnar na giyangkoto a miyaaloy niyan, sii ko kapepegintaw tano na kailangan na aya minominos iyan. Oway, na giyangkoto a mabalance tano opama. Oway. Langon taman na mabalance. Giyoto ba di kapakay ba, aya bo pkhaneg o manga taw na giyangkoto a kapakay a laid o na balas, kagiya sabap sa opama ka da dn a pkhaneg iyan a siksa na laid o na di khadn sa laid o na kalk opama ka giyanan nga man a mondiri na aya pd a indi man o manga ulama na giyoto a di ka di pangangalkn opama. Bgan ka sa warning, giya giya, di ka pipiya na katasi kidir ka. Giyoto mambo, malalayon mambo oto a matatap a giyangkoto a magosay sa giyangkoto a warning, na giyoto a maana niyan a manga balas. Aya mala na giyoto ba kabasa tano a di tano maka, laid o na makapangilay sa manga pagosarn opama ka adn a di tano sosorotan, adn a kitab a piyakatanar rktano o Allah, aya tano opama na laid o na pagodasan sii ko langowan taman a problema tano. Oto. Na manga pd a ayat a giyoto di ka laid o na mitotoro iyan. Pd a di sosorotan na pagnod tano ko Qur'an ago so hadith. Giyoto i sabap a aya masa tano na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya tano nabi, na aya tano mambo pkhaneg na so Qur'an, na giyoto i di tano di pandabnabnaran, oway a so Qur'an na aya tano pkhaneg, kagiya giyoto i aya maana niyan na sigurado ontol nago tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap san manga pagari ami, giyoto ba pangni tano ko Allah, oway, bgan tano niyan sa sabot nago ilmo sii ko agama niyan, a taros sa giyangkoto a ilmo ago sabot a pkhakowa tano na di tano di kapniyatan, minggolalan tano, misampay tano ko manga salakaw di salakaw, aya mala na sii ko manga pamilya tano. Giyoto ba sabap ko oras tano na pangni tano ko Allah, oway, a so di tano kapthatarotopaya na maapan tano niyan sa kalobay tano, di niyan pkhabalay a kaposan, di niyan pkhabalay a ponan, sa ibgay rktano o Allah giyangkoto a rila iyan, sabap sa ititilagad iyan ko manga taw a di timotimo pantag sii ko agama, sa di siran pn makamblablаг na rinilaan siran o Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Aya mala na sii tano timotimo o Allah sii ko sorga iyan, a miprags tano so aya maana niyan a manga pamilya tano. Batiyan tano so, batiyan tano lalayon. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siyapan tano langon o Allah. Amin. Amin. Muhammad Nuruddin Rebel. Oh, jazakallah.